Wel, yn gyntaf, croeso mawr I chi Ysgol Gyfun Gŵyr. Diolch, allai just dweud, Ysgol Wicked. Ond yw e? That's wow on really cool, OMG. Wel, I ni gyd fel yna, ni. So, beth ydych chi'n meddwl am y gêm? Oedd e'n wicked, oedd e'n really wicked. Like, yr awyrgylch yn awesome yn y dreng a dydd ar y Sadwrn. Ond, o'n i yn gwybod, o'n i'n teimlo yn yr awr bod ni defo yn mynd I ennill. So, oedd pawb yn joio, ond dwi'n meddwl y gêm fawr bydd dydd Sadwrn yma. O, yn sicr, yn sicr. A chi'n gallu rhagweld bod ni'n mynd I ennill hwnna gyda ti'n bach o lwc? O, ni wedi trafod yn barod. Ni yn defo mynd I ennill, ond mae'n mynd I fod yn anodd achos mae Team Ffrainc yn, like, super unpredictable. So, like, bydden nhw probably yn dod ar y cae a, like, just chillio am 10 munud a bydden ni gyd yn meddwl, oh, wicked, ni'n ennill. A wedyn bydden nhw'n cael tricks mas o'r bag a, like, rhoi braw I ni. So, like, ond bydden ni defo yn ennill. Mae'n anodd gweud, yn diwedd, mae'n anodd gweud, ond ni gyd yn gobeithio, efe. Defo, fingers crossed. Beth amdano chi wedyn ni yn dilyn y criw rygbi o gwmpas y byd? Ni'n gwybod, ni wedi gweld chi yn Seland Newydd ac yn y blaen. Mae hwnnw bod yn brofiad. Sut nath e gyd ddechrau? Wel, fi yn, like, prime stalker Team Rygbi Cymru. So, lle bynnag maen nhw'n mynd, fi'n mynd hefyd. So, like, yr haf yma, maen nhw'n mynd I Australia. OMG. Pwy sy'n mynd I drio mynd hefyd? Fi. A fi'n credu bod chi'n hoffi un ohonyn nhw yn arbennig iawn. Oh, sir. Well, basically, o'n i'n hoffi Jamie Roberts, ond mae di torri calon fi. Ond fi methu siarad amdano fe gormod, achos byddai'n... Rhowch exclusive I ni yma yn Ysgol Gyfun Gŵyr. Unrhyw beth mwy chi moyn dweud? Okay, exclusive, okay? Oedd, like, total connection yna. Oedd fi a Jamie yn meant to be together. Ond oedd y problem oedd, like, oedd e mor shy, pob tro oedd yn gweld fi oedd o'n rhedeg bant. Mae hwnna'n gallu bod y broblem wedyn ni, yn diwe? Ydy, like, ti'n methu byw dy fywyd gyda dyn sy'n rhedeg bant o hyd. Na, dim rili. A beth am raglen Jonathan, beth mae hwnna fel I weithio arno? Mae fe yn awesome, achos like, fi'n cael mynd I loads o lefydd gwahanol, tra bod Jonathan a Sarah a Nigel yn stuck yn y studio, so fi'n cael jammy job. A maen nhw'n legends, so like, fi yn really joio fe. Nawr te, ni wedi gweld chi wrth gwrs fel Madam Rygbi, ni hefyd yn cofio chi fel rhywun oedd yn clai ti, Nigel hefyd. Sut ydych chi'n mynd ati baratoi ar gyfer mynd mewn i'r bobl gwahanol yn y cymeriadau hyn? Os rhywbeth ydych chi'n neud I baratoi neu... Wel, ofs fi angen penderfynu beth I wisgo. A ofs fi angen penderfynu sut maen nhw'n siarad. So, like, dydy pawb ddim yn siarad fel fi, yn deud OMG a wicked am pob beth. Ond, so, like, fi'n meddwl am y ffordd maen nhw'n siarad, ffordd maen nhw'n ymddwyn, pwy yw ffrindiau nhw, fath yno beth. Chi'n selio nhw ar unrhyw un arbennig, neu odwen gyfuniad o bobl, neu odwen... Cyfuniad falle o bobl a phrofiadau. Ac I orffen te, ydych chi'n meddwl bod Cymru yn mynd I ennill y gamp blawn? Dyn ni yn defo mynd I ennill! Yay! Wel, diolch yn fawr I chi am ddod yma, a pob hwyl I Gymru. Efe, pob hwyl I Gymru!